Ah, semenjak libur bete banget gue main game mulu. Gue mau ke warung ah, iseng mau jajan. Terus gue nitip, Bos. Nitip susu nih. Enggak. Taruh taruh di sana aja, gue pengen modal dulu. Iya. Lah, gue ditinggal. Balik aja dah. Beli. Bang, beli. Bang, beli. Wah, buset, tuyul. Ah, lubang belut. Beli apaan lo? Apaan ya? Sis, sis. Mesis. Iya kali ya, mesis. Berapa biji? Dua. 1.000. Nih, duitnya. Lu ambil. Kagak semenggah banget yang beli. Masih muda udah pikun. Senang gua mana? Itu. Lah mesis. Lah emang lu mesen apa? Sosis. Lah lagi lu ngomong belepotan. Ya budek. Oh, amat ah, gua mau berak. Eh, gue. Eh, ngapain lu? Lu yang tadi ini di warung. Perasaan lu aja kali. Lah? Sono sono sono, gua lagi berak, gua siram nih. Iya.